Cov nkawd tuaj pem toj Suav. Toj nyaj tsis tas dag, luv luv tsis tas dag Suav, txiv tus qawb tsis nqe. Yog los li koj los. Txiv tus mas ua si, txiv tus mas nws, Kab mus khav mus tus, muaj tau khav na. Mus tus neb khav los mus tus ntshai. Siab. Txiv tus tsis plua ib zaug li, txiv tus, Suav tus plua. Koj daim yog Suav tus plua, Suav tus nrau tsis nrau si kiag rub koj tus mus Suav tus. Thawj tes na. Thawj tes txiv niag mas. Suav niag tsis ua si, Suav niag na. Suav niag tsis ua si kiag. Ua si. Koj kub raug tshaj plaws Suav no yog. Txiv tus ua si thiab plaws nyuj. Raug qee ntsej Suav tus laub kiag, laub kiag. Raug 12 tug twg yog. Txiv tus nws qee ntsej os. Txiv tus mas raug qee ntsej tseej nyuj rau tiag tiag, txiv tus nqaim rau. Ho Suav tus kuv huv tshaj plaws yog ncaws. Kuv tiag tiag Suav tus no yog ncaws. Twb txiv niag ntshai os. Twb txiv niag ntshai, txiv niag ntshai. Twb txiv niag ntshai tsawv ib tug. Twb txiv niag ntshai tsawv ib tug. Txiv niag xaim xaim ib tug, txiv niag zog loj zog txiv niag. Suav ko tau txhob tsuj. Suav ko tau txhob tsuj. Suav niag txawj. Suav koj mus nrad, Suav koj mus nrad koj tus lawm no. Los no. Rub. Suav koj los no. Yeej txiv niag ua tsis tau, Suav niag txhav os. Suav koj los koj tus lawm no Suav. Cov ntsis mam rub. Txiv niag, txiv niag ua Suav niag ua tiag rau nws thiab li. Suav niag koj tsis ua si. Ua muaj zog nyob os. Tsis yog npuab tis nrau tsis tau kub yog. Rub pem no ces mas nws taug kev me rub yog txiv tias nws tom no mus taug kev na. Yog mus nram qab ke mas rub kiag na. Nyuj me no twb rub. Laub tiag no tsis ua si. Muab Suav tus tig los pob tw pem no txiv, kom koj niag muab laub los nyias toj txiv. Suav koj mus, koj niag tuaj pem no los Suav. Kom txiv niag tshoj, ib tug kom txiv niag tshoj. Kom txiv niag tshoj. Kom txiv niag tshoj. Ib tug ua kom txiv niag tshoj na. Ib tug ua kom txiv niag tshoj, ib tug ua kom txiv niag tshoj na. Ua kom txiv niag tshoj na. Suav koj mus tod Suav, kuv ua kom txiv niag tshoj. Kom txiv niag tshoj nrad. Tus, qhov no tus, tab yog qhov no tus. Muab nws txawj. Es Suav niag txawj ncaws os. Es Suav niag txawj ncaws os. Es Suav niag txawj ncaws os. Nws zog tsis tau loj txawj ncaws os. Es Suav niag ncaws os. Koj niag sij ua si nkaus lav hauv no thiab. Es Suav niag nqaim, raug raug kiag qe qo. Tej kiag nws tso los, txiv niag xoom xaim tsawv thiab. Ib tug txiv niag xoom xaim tsawv. Txiv niag xoom xaim tsawv. Es Suav niag ncaws os. Suav niag ncaws ncaws os. Nws hnov qe ntsej heev. Tos Suav niag tsis cwb ntsej, nws hnov kiag ntawm qaum pob ntseg nws. Txiv niag txawj tshoj. Ncaws dav no na. No mas. Ib pliag me rau yog, kom qaug zog me rau kom nws twb muaj qhov tsis sij, Suav tus tsis nyuaj. Ncau nyuaj ces sib khiab li ntawd, Suav tus kuv nqaim. Suav tus tsis yooj yim os, Suav tus tsis nyooj li os. Suav tus tsis nyooj li os. Tsis, nws tsis ncaws yog ne. Suav tsis nyooj. Khoob muab txawm nyoos Suav tus. Ua kom caj dab ntug na, nej tsis paub los? Cia kom caj dab ntug na. Nyuj nej mus no tas ntug. Txiv niam. Txhob maj maj ib pliag me no. Txiv koj tuaj no, txiv koj tuaj no. Txhob ib pliag me no, kom nws tau tau no. Rub ntej. Tsis tau kub. Ces rub, rub yog. Rub, rub, rub. Mos. Yog li koj ntau yog.